go fa yu go, den busikondee sisa fu mi, den busikondee baala, den busikondee m'ma, den busikondee omu, ala sama. Obi Yorbo di e sende odi go na ala den sesese, mi e sende a odi go a tapusei. Tyaini Kotika liba, Ndyuka liba, Pamaka liba, Saamaka liba, ala den liba di mi á kai. Den Aluku liba, kai kon ala den liba liba, ala den kondee kondee, Obi Yorbo di e sende wan switi blesi odi gi u anga Gadu a fesi. Ai biibi taki poti Gadu a ini i libi, awinsi yu á e go a keliki, ma yu e begi Gadu, yu e biibi a ini Gadu, i nái denki ogii fu taawan, ma yu e denki soso positief. Te wan negatief e kon a ini yu, yu e yaki en taki pe i si a de gi yu ya, so mi ati a fu positief. Obi Yorbo di wani taigi yu taki Gadu lobi yu, enke fa Obi Yorbo di lobi yu. Bika i sabi Obi Yorbo di ná o kon sidon e taigi u taki ye, Gadu á lobi u, Obi Yorbo di á lobi yu, mi o lobi ala sama bika o mi be buuse sama fu Gadu á be poti lobi a ini mi, mi á be o man sidon taki anga u ya so. Da Obi Yorbo di wani taigi yu taki Gadu lobi yu èn poti fitow a ini yu libi. Bika wan sama te i ná a fitow a ini yu libi, yu á man shine, yu á man lafu, yu á man piisii. Dus Obi Yorbo di wani taigi yu taki love, Gadu lobi yu èn yu mu begi. Bika efu yu á e begi, sani di mu waka a ini yu libi ná o waka. Dus mi wani taigi yu taki kai Gadu a ini ala situwasi, awinsi ai go. Bika wi enke libisama wan mistake wi e meke, wi e feegete, i sabi te ai go gi u, dan wi e feegete taki Gadu e libi, wi e feegete taki a Gadu meke ai go gi u, wi e feegete taki a Gadu puu yu a ini a situwasi di i be de ape. Mi wani taigi yu taki ofu yu e feegete, ofu yu e pee feegete, ofu na feegete yu e feegete, meke moiti begi Gadu fu a yeepi yu. Ofu yu a wan sama di a begi e taanga gi yu, a moi poti a yu telefon wan wekker, ala yuu, a den yuu di i sa taki e go dede, ofu na 7 yuu, ofu na 8 yuu, ofu na fuuku mamanten fosi yu opo, yu e poti fu na 7 yuu, ofu na 8 yuu, i si taki te a wekker de bali, i sikiifi wan nen taki begi, dati wani taki i sa taki mi begi, da yu á o man feegete moo, yu á o man koli mi moo, yu á o man koli Gadu moo. Wani taigi yu taki Gadu lobi yu. Dus Obi Yorbo di abi sani fu paati anga u, enke fa u sabi fa a gwenti. Tide mi abi fu taki anga den busikondee sisa fu mi. Bika mi sabi taki den de ipi, den busikondee sisa fu mi di e fende ipi, bika mi e si te u e sikiifi kon, èn ai de wan kon wan gaan sani gi mi. Tide mi o gi u gaantangi, mi o tangi u gaantangi, te Gadu e gi u gaantangi, bika na a tori Gadu meke mi de, na Gadu poti mi ya so. Dus ala sowtu sujet o gwe kon. Mi be taigi u kaba, a de fu mi kon taigi u ala sani taki sujet gi ala den yali sama, dus kon u go anga langa. Dus mi wani taigi yu taki a taki ya tide na gi yu enke wan busikondee uman. Efu yu e teli yuseefi enke wan busikondee uman, kande i kon tan a Europa ya, bika yu abi fu den busikondee uman di e kon tan a Europa ya, ma den a sikin, a ini a kleur fu den ede busikondee sama, ma a ini den sikin ini ya den ná e de busikondee uman moo, den e pee enke den a wetiman ya, sabi no? Wi á o go a ini detail. Da yu, efu i sabi taki dati yu e pee poite uman, yu a wan tuutuu kanka busikondee uman enke fa Obi Yorbo di sidon ya, dati e fii a busikondee a ini en, ai fii, a sabi pe a komopo, a sabi taki a wan tuutuu Kotika uman di mi kan taki mi na ala den lo, mi na Kotika, mi na ala kai kon Pamaka, Aluku, bika mi tellement mi abi lobi gi sama, mi ná e si mi seefi taki fa den sama e kritike Kotika, e teke. No, mi na wan busikondee uman, mi na fu Afiikan, wi na fu Afiikan, meke wi á paati useefi moo. Kon wi á e lolo taki poti a wan se so. Tide mi abi sani fu taki anga u den busikondee sisa fu mi. A taki ya, i sabi sani o taki tide, dus a video ya so, a moo bun fi yu wani luku ofu yu a wan vriendin, te wan sisa fi yu, voilà, ma piki a ná fu pikinenge. A sujet fu tide na taki, voilà, u o taki over san den umanpikin, den sani di den umanpikin e feele fu taigi den man, surtout te den de a ini kamba. Boiti fu kamba a ini, ma taa taa sama moo furu a ini kamba. I sabi wi enke umanpikin, wi á koli useefi, soms te yu anga wan sama e libi, surtout fu yu anga a sama á gwenti swete, kande na pas u bigin, of kande yu a wan umanpikin di abi sen, bika yu abi son umanpikin de ya, winsi omen yali a anga a man libi, toch ai abi sen. Ma mi wani taigi yu taki, i mu wooko na a sen fi yu de tapu fu meke yu relasi kon switi, kon hot, kon abi melodi, te i de a ini pe i mu de, bedi, zowel pe yu o de, den switi peesi pe wi e fii switi, a kibii feele feele fasi fa i be de mu komopo a ini. Want den sani de e booko lobi te yu e sen, a man lobi te yu e sen. Tumisi, i mag sen, ma a mu tumisi fu fanya a sani, sen sabi. So, wi enke umanpikin, sani de di te u de a ini kamba wi e feele fu taigi a man. So, san a wan fu den sani? Wan fu den sani taki te kande yu anga a man didon a bedi, A fasi fa a man didon, a fasi fa a man e holi, yu sabi, yu e fii kaba, yu sabi kaba taki a man abi fii fi yu. Fosi mi go anga langa anga a sujet di mi e kon anga en ya so, mi o aksi piimisi fu den gaansama di o luku a video ya so taki, efu un si enke mi taki wan sani di goofu tumisi, da un gi mi piimisi, da un corrigeer mi fu wan taa leisi fu mi á taki so goofu moo, bika soms yu e si enke yu taki a sani bun, da yu meke wan mistake, da un gi mi piimisi fu a pisi de. Ma a di na mi wani yeepi te somen umanpikin fu den si taki a libi switi fi yu fii switi fi yuseefi, fu taki yu á dede gwe, da yu á fii bepaalde switi di yu be mu fii, da mi o abi fu taki bepaalde sani, ma un e aksi piimisi, gaantangi. Dus un o go anga langa. So, da di en umanpikin, da kande yu fusutan taki a man lostu yu, un o taki en so, a man abi fii fi yu. Da yu o de ape, yu á lostu a man, ma fu di yu fusutan taki a man abi fii, a no wani didon anga yu, a wani siibi anga yu, da yu o didon gi en. Da un puu en fuka. Da kande yu de ape, yu abi fa, kande yu abi fii, yu abi fa a sani o bigin go, fa a man o bigin fleri, fa a o bigin holi, pe fosi a o holi den sani de, yu o kon abi a fii, da a o go anga langa, da yuseefi yu o wooko winsi yu á be poti fu wooko. Dus yu abi son umanpikin dati, winsi san a man du, na son umanpikin, ala umanpikin de so, mi á mu taki a son umanpikin, mi denki ala umanpikin de so. Soms a fasi fa yu de fu a moment de, kande omen dei kaba a man be e stampu yu, naki stampu gi yu, naki stampu gi yu, kon weli, kaasi sani a de ape, kaasi moo sani a de ape, tiki moo sani a de ape, sutu yu moo. Da winsi fa a man oli yu, winsi san a du a moment de, yu á e fii switi, a sani na yu e wani a gwe de, bika yu á e fii bun. Da yu o de ape, da yu didon meke a puu en fuka. Voilà. Da yu sabi san a punt fu a sujet ya so, na fu taki te yu de wan libisama, winsi sowtu sama yu de, winsi fa yu lobi yu man, a abi a yuu pe a sikin ná wani, winsi yu wani fu o seli a sikin, a no wani. Da mi wani taigi den umanpikin di e sen fu taki anga den man fu den, a moment di un de a bedi tapu, te yu á fii, taigi a man a nyan wan switi fasi, fu na lobi yu o lobi en na en sikin ede, fu na pee yu o pee anga en yesi eifo, fu na lobi yu o lobi en na en borsu eifo, fu na en bee yu o lobi en na eifo eifo, mi á sabi pe yu o pasa a ana. Dan yu taki: "Beibi, tide mi á lostu yu, kon, mi weli, mi sikin weli." Of yu wani musu de, of kande na a nyan bigin fu a neti fu te yu taki musu de, da wi o luku san wi o du. Of kande mamanten fosi yu go a wooko, den sani de. Of tamaa, mi weli, yu seefi sa si fa mi pasa a dei kaba, mi weli, da kon mi rust, a ná taki mi á lobi yu, mi lobi yu, ma tide a sikin á wani. Da yu e taki, yu taigi a sama, da a ná o teki ogii. Ma fu kande yu didon langa mofu, ofu yu tei futu gblu, ofu yu gaan taanga dyim, na den safu dyim seefi, den taanga dyim, dati a man oli, da yu ati e boi tutu a man anga koko ana so taki: "Ná oli mi ye, ná oli mi ye." Nei, nei, nei. Sani fasi de fu taki anga a man, fasi taki a frow fu mi á o lostu mi baa, a be sa wani, ma a man de a weli. Da so da a man sabi taki a frow fu mi ya, a tide a poi, a poi, a ná wani, a wani, a sikin weli, da a man o fusutan yu. Ma fu enke fa mi taki de, fu yu de langa mofu, yu ati e bun, kande yu kosi a man seefi. No den meisje, no den dames, no den umanpikin, den busikondee umanpikin, no, a ná so a sani e go. Wan taa sani baka di wi enke umanpikin e sen fu taigi, ná ala umanpikin. Fosi mi be e sen, ma mi dati ná e sen nownow moo. Moi wantu moi pisi kaba, Gadu yeepi mi, Gadu wasi mi kon kiin fu mi de wan tuutuu uman taki, te wan sani yu abi a fri wani, yu mag taki san yu lobi anga san yu á lobi, san yu bun gi anga san ná yu bun gi. Te yu anga yu man didon, un e poolo, den sani de, ne yu man abi wan keur, yu sumee en taki ye. Te yu taki: "Beibi o, yu sabi san? Yu wani un go wasi no?" Da kande yu dati yu seeka kaba ye. Taki boi, mi wani den sowtu sani de, yu o taki wan fasi anga en so taki fu a mi fu wan fasi, bika yu seefi sabi libisama ye. A fa yu taki anga a sama, a sama o fii sen, a sama o denki taki kande a omen langa a be e sumee gi yu, ma yu á be wani taki. Taigi en wan kolikoli, efu na fleri yu o fleri en tyai go a ini badkamer, salle de bain, voilà. Yu e kolikoli en, un o pe a ini a lobi fasi, un e go a ini a badkamer. Yeepi a man, soms yu man wasi yu man. A ná ala yuu na a man wawan mu wasi, te mi taki wasi na un de a ondoo douche, un e poolo, yeepi en sopo en sikin, a ná ala yuu na a man wawan mu go sopo en sikin. Winsi na a man kakalasi, yeepi en suku wan yu man, a ná sama man yu e teke, a du fu yu man. Winsi na den tu koko de, den nyun lofutu de, den switi safu sopu. Teke den, bai den sumee switi sopu, sopu de gi manengee fu seefi fisi olo futu. Den manengee, a ná den umanpikin wawan abi sopu. Bika yu abi sopu di na o poli ondoosefi anda gi umanpikin. Dus abi sama di o taki san meki a e taki disi anga dati, bika omen fu den Dyukanenge umanpikin den de a baka anga son sani te da. Enke fa den e taki a dati, den o taki sowtu sopu, bika mi sabi taki sopu e poli ondoose, ma yu abi speciaal sopu di gi a fu puu keur taki yu man go teke takru sumee anda fu tamaa e lon gi yu. Dus un go anga langa. Da den sowtu sopu de, da yu go, da den tu bal, den tu koko fu a man di de a ini olo futu de. Safu safu den, yu sabi, leki enke fa yu o teke surf te yu abi beibi toki, yu e wasi en seeka, wasi olo futu. A man tyari doo yu seeka, a man enke beibi. Tyari en go a ini badkamer. Seeka a pe fu en gi en, wasi en seeka moi enke a yu beibi. Yu sabi wan uman, wan uman a leti enke a mma fu a man. A moment di yu anga a man e libi, wi e fusutan useefi, wi abi lobi gi useefi, yu na a man mma. Dus service yu man, na sen fu service yu man. Efu yu man go a toilet, a de fu yu syen, aksi en taki ma beibi, fa yu go a toilet, dan yu sibi yu gogo seefi. Taki sani, yu sabi no sani un mu e poti sowsu a ini den libi fu yu. Te a man kon a osu fu a be, fa yu wooko fu yu, efu yu abi de a osu, yu kon a osu, aksi en taki beibi, omen leisi yu go a toilet. Tide yu go a toilet seefi, taki sani di e meke wi gwe moo anga moo son sani, wi e taki, wi e taigi useefi sani, da a so meke a lobi e go, a so meke wan man fika useefi, a sama ape na yu man tan fika yu, bika yu gwenti taki sani anga en di noiti taa umanpikin ben taki anga en. A ini a libi yu mu koni san fa yu e go om anga yu lobi fu taki a nái pe anga yu. Winsi wan san wan nyun sani o wani kon seefi, den sama di o wani kon suku fu paati unu, na wai den o wai, a luku o luku, den taki o fa anga den sama ya so, den sabi fa wi e libi baa, ke den fika wi. Dus den sani ipi. A dei di yu á lostu yu man, taigi yu man taki beibi, enke fa mi soi yu de kaba, soi a man ini lobi, ini sakafasi. Wan taa sani baka, di umanpikin nái wani e sen, a abi son posisi a man o poti, kande a man poti yu enke fa, wan voorbeeld, enke fa a stoel de, kande a man kisi yu futu, kande a abi son man go fa, ná ala man sabi seks. Kande a kisi yu futu, vup, fingi go anda gblai. Nee. Taigi a man taki o fa yu wani booko mi futu, no, na so sani e go. Efu yu á sabi, kon u leli useefi, mi seefi á sabi, a leli mi e leli, na u e leli useefi. Seks toch. Te yu anga wan sama de, te u abi, u lobi useefi, a leli u e leli useefi seks. Sama de di sabi moo taawan, a leli u e leli anga a den sani de e meke lobi e lobi gi umanpikin. U mu abi technique. U go teke sani a, i si YouTube di yu e si ya. YouTube yu e fende omen koni na ape. U go teke koni a YouTube, da u o si taki den, u o si taki a man o moo lobi u. Dus fa a abi wan posisi a man e poti yu de, taigi a man taki no, beibi, yu o booko mi futu, yu o booko mi agana. Da a abi son umanpikin de ape, da a e du e teke a sani, a nái switi gi en, a mofu e langa. Den model umanpikin de, a ini dungu den e wani a man siibi anga den, bika a man musu si fa a mofu langa gwe te so. Dus te a man e didon wan didon anga yu, taigi a man te en, a nái switi gi yu fu a moment, bika den manengee abi wan sani di e meke yu boi wani koti soms. A te a nái switi gi yu, da beibi, fa yu e fii, ai switi, da yu o de ape enke wan kokotone. Ye beibi, ai switi. A nái switi gi yu kaba. Na koli a man moo. Plus a ná a man yu e koli, bika a man de ape dyan, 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 ai switi te, e towe switi, ai moo fuka yu boo, bika te a moment di yu á lostu, sani nái gwe enke a, da a man de ape e switi a yu baka, yu ati e bon, yu ati e moo bon. Dus te a nái go, te a nái switi, te a man o de ape, beibi, ai switi, da yu de ape, beibi, ai switi. A nái switi, da yu taki beibi, kon u kengi posisi. Of beibi, tide didon, winsi kande yu á kaba motivé na a fasi de. Ma di da a man puu a yu tapu, da yu go na en tapu, bika a fasi fa a poti yu de nái switi gi yu, da yu booko enke fa yu sabi. Dus un mu e taki, a ini a relasi na taki, taki, un mu e taki, taki, taki e seeka sani o. Dus yu abi sama di o, voilà. Taki te yu anga wan sama didon, winsi a ná libi u e libi, ma a moment di yu anga wan sama de, èn fu mi kon u taki, ne mi á be libi anga man ete fu a no mi be a ini den expérience fu a libi di mi, den expérience di mi meke a ini a libi, den sani di mi pasa a ini, fu a nownow ya san na den taki moo yu e bigi, moo den yari e gwe, moo yu fusutan e lepi. Dus kande, voilà, mi winsi mi be wani daai kon anga baka, baka, mi á be o man daai kon anga baka. Ma a ini wan relasi, te wan sani nái go gi yu, taki, soi a sama. Wan taa sani baka, oh là là. Di den umanpikin, omen umanpikin de ape, da a sani e doo gi yu te a e boon yu ete, taawan bijna e pii seefi. I si i bobi ede ya. Son leisi kande a man kisi a bobi ede, bika ya den manengee finga de ya, ma uman gaanto taanga enke fa den e kai en, enke kakakede. Dan a man o de ape anga en gaangaan, te un sabi taki den finga fu den man e deki modo fu den umanpikin, dan a man de ape, a e kilikili yu bobi, a e pee anga yu bobi, a e bomi, a nái switi gi yu, bika normalement te a man e pee anga yu bobi, a mu switi gi yu, yu mu fii ala yu sikin e loli, voilà. Dus efu a man e pee anga yu bobi, ma yu e fii taki no, a nái go, sani nái switi gi yu, a boi boi a yu ati. Na di ape yu didon glum namo, dan yu e, sani nái switi gi yu, bika seks, ala sama sabi taki seks a switi sani. Boiti den sama di den partenaire no sabi fa fu du a sani, dan a nái switi gi den. Ne meke fi yu man á sabi, leli en, un luku felon, un leli useefi, bika son umanpikin, a mistake son umanpikin e meke, den e denki taki kande a man á sabi siibi anga en, di den o kengi go a wan taa man, dan dati o sabi. A ná dati. A yu mu leli, fi yu si enke a man á sabi, leli en, un luku felon sama, un leli useefi, un leli dansi karate of a ini osu, un leli dansi taekwondo, ala den felon un luku. Yu abi son umanpikin e pee santa uman te, a zuster te, a ná o luku den sani de, ma wan taigi yu taki a den sani de meke den man fu un e go waka. A den sani fu un de meke a waka uman, a tweede uman e toon nummer 1, bika a sabi fa fu den techniek. Umanpikin, un leli du sani, un leli libi, leli san taa sani. A ná ala yu go didon anga baka gadya enke wan dedekisi gi a man, a man e weli fu disi dedekisi na a bedi tapu. Un gi mi pimisi fu a woord, want c'est comme ça, c'est la vie, na a libi, dus voilà, yu abi. Dus un á didon enke kede moo, enke dedekisi gi a man moo. Un didon enke, un didon na a fasi fu meke a man e fii switi taki eeye, anga wan uman mi didon ya, anga wan echte uman mi didon ya so. So, wan taa sani baka. Un sabi taki nownow a goontapu kon kengi. Mi si taki a abi sama di o taki disi dati, ma mofu de fu taki, te sani mu taki, sani mu taki. Yu abi son umanpikin de ya, a wani taki en man poti en mofu na en ondoo se, na a sisa, a boomiki fu ondoo anda. Da kande a man, kon un taki wan voorbeeld, a umanpikin, a wan sani di a lobi. Ma kande a man nái du en bun, kande a man go anga tifi pe fu a go anga tongo. Da i de ape, da yu e fii pen. A man e tifi langa so, tifi taanga dyadyadya, da ai tyawtyaw yu, e hati, meke yu e fii switi. Da i de ape, da i didon e teki a pen de. We fu na a man de yu anga en mu libi kaba, da na hii libi langa yu o teki a pen de, yu á sabi san na a switi di yu mu fii. We wan taigi yu taki, taigi a man taki bebe, a ná so, a ná so, yu e meke mi e fii pen, ai hati mi. Taigi a man ini wan, anga wan switi sten taki baby no, ai hati mi. Da a man sabi. Ma fi yu á taigi a man, da a man de ape e si enke ai poti yu bun te. A man denki taki na yu ai sende yu gwe te na pasa a baa, a wolk gwe tapu anda pe den, te den e sende den, fa den e kai en, kai gi mi. Den fusée, te den e sende den fusée gi a man, denki taki na anda ai sende yu gwe te na planète Mars. Te den á go a Mars, te den na Mars, a ten de yu á sekeseke fu komopo a bedi tapu yu didon, ma yu á sekeseke fu komopo na a ondoo bedi. Bika yu de ape yu e fii switi, a man e meke yu e fii pen. Dus un taki anga den beibi fu un, taki anga den honi fu un, taki anga den hosbi fu un, taki anga den lova lova fu un, un á sen moo. Wan taa sani baka, di kande a man e du anga yu di yu á kaba lobi. A kande soms, sabi te yu anga a man didon kande un e fleri unsrefi, da kande ondoo sani fi yu a nati na a fasi fu taki, fi a sani mu moo pasa soepel. Da taki, da soms a man, san a man e du, kande a o teki en spiti, den sowtu sani di a o tan a mofu, surtout te musu de, yu so sabi te un siibi kaba, a mofu e kon abi somee baba, den wan de, da a man o teki a spiti fi en fu nati yu ondoo se, a boomiki fi yu, a sisa fi yu. Da a sani de na ala umanpikin lobi en, da yu o de ape, da yu o taki, da yu o disi, yu o sen. No, taigi a man taki beibi, taki beibi teke oli. Teke oli, ne enke yu enke wan umanpikin, un no bai un sumee switi beibi oli, den taa taa oli yu e poti a bedi sikin te siki anga siki o tuka fu materiaal mu de. Un mu e seeka den materiaal taki a de fu un teke materiaal di a de fanowdu. Wan taa sani baka, Di omeni umapikin e seni fu taigi den man san e kisi den, den e seki di den o taigi a man, a man o fika en, surtout fa a man e waka, taki mi o taigi a man taki a sani di a e du de anga mi a switi, mi á lobi en, kon u kengi, a o go waka, a o go de anga a taa uman anga den wan de. U o waka denki so, ma u de useefi, u de kankan uman, u de busikondee uman, u de echte uman, u á feele moo. A sani de e meke omeni fu u ya e lasi den man fu u, man fu u of den man e go waka, bika u e feele tumisi. Èn a sani de, den man sabi a sani de taki, yu, te a de anga yu, a man e sabi san i capable fu du. Dus te a man sabi taki yu e feele fu lasi en, da a o du sani anga yu fi i mu, voilà. Dus wan taa sani baka di a man e du anga umanpikin di a e seni fu taki, na a bakasei pisi. A gaan baala of a gaan sisa fu buurvrouw fu fesi. Buurman, bakasei a buurman. Buurman, kande a lobi fi yu o wani gebruik buurman. Da san nen, da kande meneer, a ná o go anga oli, a ná o teke oli, den sani de, a wani go hii hii. Sondee wan oli, sondee wan essence, sondee gasoline ofu diesel ofu smeerolie ofu kasina oli. Da i de ape, da yu o sidon enke wan, di du enke wan pisi udu, yu á o taigi a man taki baby, nee. Ai hati mi, no, ná go. A ná so sani e go, ne meke a bun fu luku felon na ini a peele teke leli. Bika a libi, a ná malheureusement. Te i mma anga i ppa e kiya i, den ná o leli i den sani de, a ná un netjes, a bun tu, a yu te i kon bigi anga i yali en i mu leli sani. Daarom meke felon de fi i go teke leli. A ná taki di yu o go teke a sani de, dati o taki a gwe, yu uman fi yu a ná bunbun sama, yu á kiya. No, na a sani de kii busikondee sama, den don anga omen sani, den busikondee libisama. Den busikondee, na dati mi á na kosi mi e kosi u ye. Ma u mu puu den sani a ini u ede ini, u da, u wasi u fusutan kon kiin anga den sani di e holi u a baka. A so meke son wan fu u ya, malheureusement, u de a ganda ete, bika u e sen fu taki sani, u e sen fu meke premier pas, den sowtu sani de, voilà. Ouf, u e gi wan wooko. Dus te a man fi yu o gebruik a buurman fu backside, a gaan baala, a gaan sisa of pikin sisa fu buurvrouw fu fesi sei, gi en oli, gi en essence, of yu á man langa gi en, di yu o kan gi en kun, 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 kun. A musu si taki ya, a sani a ná so a e go dede. Dus u libi, u libi, u koni fu a gaanwan sani di Gadu meke, a ná mi meke, a ná wan baala fi i meke, a ná wan sisa fu mi meke, a ná mi mma meke, a ná mi ppa meke. Na a fasi fa Gadu seti a goontapu kaba. Taki siki anga siki meke u na. Da mi abi fu bulu wan pikin wataa neki. Da te siki anga siki o kon na, dati wani taki u mu fii switi. Da fi i de ape, a switi di i mu fii, da na bita yu e fii. Da yu a so meke yu sa gi a man ogii nen. A soms a man denki taki a switi a e fii, a e meke yu e fii, ma yu á e fii switi. Da taigi a man san e switi gi anga san ná e switi gi. Te den man e aksi yu taki, baby, a switi, na pikin yu a moo enke wan toni, a ná e switi gi yu, taigi en taki no baby, kon u kengi, a e hati mi. Èn mi kan taigi yu taki, a moment di a man, a si taki i frei fu taki anga en, yu á e feele, a man si taki mi abi wan echte uman, bika a e soi mi, a ná e koli mi, bika manengee á lobi te yu e koli en anga den sani de. Ne enke son manengee te a fusutan taki yu ná abi a lostu, a ná o muliki yu, bika a wani kon fooseli yu, bika a leti enke a o fooseli yu, ne a kon gwe anga taanga. Da fu di a mu de taki a man fi i gwe anga taanga, da son man a ná e kon fooseli yu, bika a fusutan yu. Ne enke u mu e taki, te u e taki a ini wan relasi, da so meke taki sani e kengi a ini u libi, u e kengi pakisei, u e moo fusutan a libi, da a libi fu u e moo switi, da so meke paati ná o fende peesi. Enke fa omen sama sa wani, taki kande a man fi i di yu anga en libi de, den sa wani yu anga en paati, bika libisama di e si yu, den á lobi si betee sani, te den si betee sani a ini yu, den niri, den fusutan ini ná e de a fusutan peesi, den fusutan peesi fu den de a sud, a ná e de a ini a sud, a de te a ini a noord, da a siki fu den wawan fika a ini a sud. Dus mi wani taigi yu taki, Gadu lobi yu. So, wan taa sani baka, di wan taa sani baka di umanpikin no lobi, ma den e accepteer en. A teki u taki di anga den man meke lobi, a uman abi a fii a lostu, a sikin e fooseli en, a lostu wani komopo a ini a sikin, da A man di de dape a e sende message, a e chat, a e sende, a e snap, a e de a app, a e de a Facebook, Instagram, ala den réseaux sociaux. Kande a de a telefon mi langa anga wan mati of kande wan uman seefi. Dus den uman pikin di accepter den sani de taki den anga den man de na wan pesi dati. A e de a telefon, hello baby, ma a e de a sikin sende, da sama ya un san, ya wan kaw. We o stop fu accepter den libi de, we o hali doti kon a ini un libi. Da yu, a moment di yu didon, yu abi fi i man, i man de a telefon, da yu o de ape taigi en taki baby, no, saka a telefon, fa anga yu, wi abi sani fu du, wi abi wooko fu du. Mi sikin abi lostu, mi abi sani fu dégager, dus baby, saka a telefon. A so winsi yu á wani taigi enseefi. Fleri en, fiingi en na go wan fleri fasi, teki a telefon taki baby, wi abi sani fu du. So yu e taigi en seefi. Yu e fleri en, da yu puu a telefon, da yu saka, da yu bigin wooko, yu wooko du san yu abi fu du. Da yu go anga langa. Ma fu yu o wakti a man taki a tyari kaba taki fosi, tyari kaba bel fosi, tyari kaba disi dati fosi. Yu o sani, kande a fii di be de ape, di be de a tapu, a kon tyari un doo, yu á kon abi a fii so moo. Kande yu kon siibi gwe of yu o mandi, yu kan moo furu den sortu fasi de yu o mandi, bika yu be abi yu fii. Sorry, yu be abi yu fii, ne sani kon pasa, voilà, ne yu á kon abi fii moo, da kande mama tyari anga langa mofu yu weki, bika a moment di a fii de, te a fii di a komopo a ini a lostu di a komopo de, a sani di mu komopo a ini a sikin komopo, a moment di a komopo, yu ná e fii bun, yu ati sa e bon a mamanten, ala san e kon a yu pasi, yu sa naki den towe, bika voilà. Dus den umanpikin, den yeye fu u, den sikin fu u, a sama di de belangrijk. Of wan taa sama ná e si a belangrijk fi en, yu dati mu si en. Te yu lobi yu man, a tuu taki winsi fa yu de wan libisama, bika enke fa mi de, a winsi fa mi de, mi fosi mi á be de so, mi á mu lei, mi, omen den sani di mi e taigi yu, a sani di mi pasa a ini kaba meke mi kon sidon e taki anga wi ya. Fa na sani di mi be pasa a ini kaba, mi á be o sabi fa fu kon sidon fu taki sowan sani anga wi. Ma di mi pasa a ini kaba, mi taki te wan moment di yu anga a man e siibi, bepaalde sani a e du anga yu, a e switi, ma a ná e switi gi yu, ma yu didon e de ape enke kaw e piki taki ee, a e switi gi yu, terwijl yu sa taki nei, sani ná e go. Dus a di mi meke den sani de mei kaba a ini mi libi, ne mi meke mi kon sidon e taki anga u. Dus so fu wani pimenter u libi, poti hot sauce, den kai kon. Den sani taki a libi fi yu ala dei te yu anga a man miti, a bedi tapu, a e gi enke na fosi leisi. Yu man taki enke wan tuutuu umanpikin. Yu man soi a man san yu lobi anga san yu á lobi. Of a wan posisi a poti yu de, taigi en taki, of yu a wan ini wan fasi fa yu o taigi en, winsi yu á wani taigi en anga mofu, ma yu o daai en poti a wan taa fasi, wan taa, gi en wan taa schijn, of a be poti, kande yu be poti yu fii didon anga kini, ala yu kini e boo yu. Kengi a posisi, kengi a schijn, da sani e go anga langa. Ma te tu sama miti fu tuka fu du san den mu du, a switi fu a body, te den tu man mu ontvang den switi teke. Ala u tu man mu e fii switi, ma fa a man wawan e fii switi, a uman wawan e fii switi, nei, na u tu man mu fii switi, da a o bun. Dus den umanpikin, mi wani taigi u taki u lesipeki a sama di u de, u lesipeki a sikin fu u, u waarderi useefi, èn te yu waarderi yuseefi, yu e lesipeki yuseefi, yu enke wan umanpikin, yu á e feele, yu mofu ná e feele fu taki sani a ini a lesipeki anga a saka fasi. Yu e taki sani enke fa sani mu de, bika enke fa mi taki ya, yu abi den umanpikin di o taki, a meisje ya, obey your body, e taki go fa a be mu aborder sowan sujet, bika voilà. Ma fu mi á aborder en, sama o aborder en, fu mi á taki en, sama o taki en? Sama o leli den moo pikinwan, bika wi si fa den moo pikinwan den o kon, sama di a sex, a meke gebruik fu man ete, den o kon meke gebruik fu den man. Omen sani enke u busikondee pikin, na den sani di wi e feele fu taki meke den libi fu wi e go anga baka, meke son umanpikin de ya e pina fu man ete, of kande a ná abi man seefi seefi. Man siibi anga en tide, tamaa a gwe. A wan taawan kon siibi anga en baka, a gwe. We na sabi di den ná e sabi fa fu tyai denseefi a bedi tapu, a daarom meke sani e pasa a ini den libi. We di mi enke wan tuutuu busikondee umanpikin, mi á be sa wani taki den libi fu u e go anga langa e kaba soso, ne enke mi sidon ya so fu taki over den sani. Èn mi o taki sani ete bika a wan wooko di mi teke, a wan kontra di mi singi, èn a kontra ya ná o booko noiti. Te i si a booko, mi libi gaandi, a yuu doo fu dede teke mi, mi taki fu mi go libi a ini a taa goontapu. Dus wan sama e mandi mi, gi mi piimisi fu di mi taki wan sani di no bun, di yu á be verwacht taki Obey Your Body be o taki. Ma a ini a bigin mi be taigi u kaba taki na ala sujet gi ala sowtu yali sama, Daarom mi taki a video ya so, yu enke wan gaansama yu o luku, yu á go luku anga pikinenge, ofu yu wani luku anga yu man, yu e luku anga yu man, u luku da u sa taki, beibi, u mu kengi, a uman ya leki we a du, bika mi dati mi á, bika beibi mi á be e taigi yu. Efu sowan dei, sowan dei i be poti mi sowan fasi, a be e switi gi mi, ma di mi luku a video ya, yu á mu fii taanga. Nownow mi o go e taigi yu te yu e poti wan fasi, ofu yu e du wan sani anga mi di no bun, ofu na a den tu bal fi yu e sumee gi mi, ofu i kon didon, bakase fi yu á wasi en kiin, mi o taigi yu, beibi, te i komopo a wan taa sani baka. Soms a man kande a go a toilet te a kaba, da a kon didon anga yu. Ne yu, ofu yu a wan tuutuu uman. I man komopo a toilet, a fosi peesi pe a mu go a ini badkamer, da a go seeka body, winsi a be wasi kaba kon didon, bika soms a sikin e wooko enke fa a wani, yu á man controle a sikin. Dus soms kande i wasi so, efu i taki ai, yu e go meke i lafet, da sani de ape e fuka i, bakase de ape e singi, foseli, puu ala switi keur, i be crème i sikin, parfumé i sikin kaba, i mu go wasi over baka. Den abi den sama di á kaba netjes, di nái span anga libi, da san den e du, da den e go didon. No, taigi a man taki, beibi, badkamer, yu á e kon gi mi siki, bika den sani de na bacterie yu o teke, a so meke son umanpikin de ya den e kisi infection, bika a man go toilet, a go service, ne a kon didon, a uman tapu didon enke wan fisi di de a ini ijskast, wan fris fisi. A nái taigi a man sani, bika a man, te son umanpikin, mi á sabi fa den edeman de wan kupu taki den abi man, bika i no kan de anga wan man da yu e feele en te so, bepaalde sani i no man taigi en, da fa a relatie de ná o switi. I man taigi a man san i lobi anga san yu á lobi. Mi e tapu yu, bika a video ya so langa tumisi. Dus mi hoop taki wi o fende sani a ini a video ya so di o yeepi yu taki te wan sani di nái switi gi yu a ini bedi, yu e taki, da yu o si taki di yu o taki, da yu o fii moo switi. San di á be e switi gi yu o kon switi. U leli seks. Seks belangrijk a ini wan libi. I kan teke en enke fa i wani taki disi anga dati, ma seks, boiti fu a service fu a sikin, boiti fu a moi fi yu, boiti fa yu e service yu osu, fa yu e service a man anga den pikin ofu man be e kai kon. Ma seks, u kan taki fa u wani, wan man nái holi wan uman fu moi ede, wan man e holi wan uman fu tyaipi sani. Èn a seks e meke, ne mi si enke na wan fu den nummer 1 fu wan fu den sani di meke a wan man o holi wan uman taki anga en libi omeni yali. Dus mi wani taigi u taki Gadu lobi u, obei yu body lobi u. Èn fu mi ben meke wan mistake, un sikiifi gi mi a ondoo taki obei yu body, no, taa leisi a so, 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 da obei yu body. Sabi enke mi a un pikin sisa, mi a un gaan sisa, mi a un mma, mi a un, voilà, mi a un tanto, mi na ala sani fu wi, mi lobi ala un, Gadu lobi u, obei yu body, u seefi taki a wan frei sama, a nái feele fu taki anga u, a tuu taki a nái fende kans fu taki anga u ala dei enke fa a be sa wani, ma obei yu body a wan blesi uman. A uman ya Gadu e blesi en, mi wani a blesi di de a ini mi kon a yu. Taki yu e suku fu libi, taki yu de wan uman fi yuseefi, yu á e pina, yu nái teke pina fu a libi, yu á e dyalusu anga sama, yu á e buusi sama fu soso, ma yu e meke moiti enke a uman ya, bika a uman ya a wan meke moiti uman. Wai si no, mi weiti anga baa, bika mi a wan piisi uman, lobi de a ini mi, a uman ya na piisi ladies, boss ladies, kai kon, multiservice, multiservice. Ah! Voilà. A uman ya so, a wan uman fu Gadu, a uman ya so lobi ala den busikondee umanpikin. Èn a de fu sidon fu taki anga den busikondee umanpikin, fu taki den denseefi, den e meke moiti, den nái sidon wakti allocation, den nái sidon wakti wan man moni, ma den e de denseefi taki, den wan uman di e meke moiti, di e wooko, di e opo eigi sani, e daai, e suku fu daai wan sani fi en, e suku fu du omen sowtu sani, winsi a osu yu e wooko, winsi na wan basi yu e wooko gi, kande yu abi wan pikin zaak fi yu, dan a ná namo namo taki te yu abi wan gaan bigi bedrijf, dan dati taki a dati. Yu á wani de wan gaan kofaliki uman, wani de wan voorbeeld uman, wan uman di e meke moiti taki en osu famii de bun. A dati mi ben wani taigi yu enke wan busikondee uman, dan mi hoop taki wi o fende wan sani a ini a video fu obei yu body ya so. Mi si taki a video langa, ma den taki wan moo langa en. Gadu lobi u, obei yu body lobi u.